Mester tin mas komprenshon di un pa otro. Mester komprendé otro, mester komprendé materia, mester komprendé orígen di e problema i konsekuensianan di e problema. Den e kaso aki e ta konta tantu pa e dunadó di trabou, pero tambe pa e trahadó. E trahadó mester por entregá di su parti i e dunadó di trabou mester entregá di su parti, pero loke ku ta hustu. Kiko ta hustu, esei mester wòrdu diskutí. Loke ta, ya, ta lamentabel ku materialismo, individualismo, egoismo ta stroba pa e hende por yega na otro. E hende tin mas komprenshon pa otro. Anto esei esei ta krea ku kisas un kompania ku tin sufisiente poder finansiero ku por yuda su empleadonan ta nenga pa hasi esei. Mientras ku e propio empleadonan aki si e tin bon relashon ku nan, mañan ora kos ta mihó e por oumentá su produktividat, kual ta importante pa e kompania, basá di ku di su bon relashon. Ora di krísis el a trata su hendenan bon. Na e mesun momento bo tini un ya trahadónan di nan banda ku mester por tin un komprenshon pa un kompania ku ta den situashonnan hopi difísil ku e e mester por entregá, e mester ta fleksible pa pakiko pasobra e ta yuda e kompania pa e mantené su trabou ku ta hopi importante. Anto esei e e kaminda di meimei mester buska anto Pero sin edukashon, sin komprondé e situashon, sin ta konsiente di kiko por ta e konsekuensianan, lamentablemente esaki ta bai hasi nos hopi doló i bo por bisa hopi hende no ta konsiente ku Hulanda ta bezig ta yudando nos pa mantené nos riba un nivel di bida. Anto maske nos no ta di akuerdo ku tur loke Hulanda kier hasi òf manera ke ta hasié, pero sin esei nos tin un situashon hopi mas pió. Anto ohalá ku e komprendementu ta ei, ohalá ku ya nos hendenan ta perkurá e ora ku kon ta bisa bo ta mantené empleo. Mantené kompanianan na bida i mantené e kalidat di bida di e famia tambe. Pasobra na final materialismo, egoismo por kibra e kon ta bisa, kibra e struktura ku tin di ekonómiko mas lihé ku ku nos ta pensa. Nos sa ku e krísis ta impaktá esei, pero sin un bon entendimento Nos ta bai krea problemanan mas difísil i maske ku Hulanda ta ei pa yuda nos, pero ta nos ta biba aki.